zay fa magnano mafy kely. Mbola fa extra tsy manjary. Ia lama batsifty izy any zatsy ekiska tsofotroko edy. Tsy iombako. Tsy fara mafimafy batsifty. Efa magnatsofoko zaminazy. Zako na fa manoko tira. Aloka anao mandeha ambony e. Aloka za ambony maro. Aloka za andeha ambany. Anao ambanako itavanao izy. Anao sokafy ty. Ie, tsy fara tsara be amizay. Tsy fara mafimafy tsy haiko za fa magnatsofoko. Tsy iomby. Tsy fore ke. Lany marigny namzy ty e. Alo zingalagna laminy feky e. Angalagna laminy. Tsy fara fa malofo mbola tsy angalagna laminy. Angalagna laminy fô. Izy tsy angalagna laminy mandratsara. Tatantsika amin'ny laminy izy ambany. Asa Andre mara lefka, asa angalagna laminy fa isora menaka. Ambegna indray ina edy misy. Benara tsy manjary. Fitiavandraha ataovy moramora. Ômpitra agnaty valizy, Andre fa mitsangapatsy karaha ino, mangala ondraha. Fitiavandrahan'olo edy. Tsy fôreky raha ty. Tsy fôreky. Tsy azy fô. Izy tsy fôrako. Izy tsy afo lasa. Ke izy ke tsy ndesy. Ambila fô izy. Agny antsika mivanga.